Wel, bore da, ffrindiau ymddeiriadau, i ryw 30 eiliad yn hwyr yn dechrau, achos oedd yr iPad wedi penderfynu peidio cysylltu gyda'r we. Hwrei! Right, wel, mae'n dda bod chi'n cael gwybod bod fi'n cael yr un trafferthiol â chi. Mae technoleg yn wych, ond mae hefyd yn gallu bod yn rwystredig iawn. Wel, croeso enfawr i chi i'r sesiwn yma. Rwch wybod i ni pa ysgolion sy'n ymuno gyda ni ar gyfer y wers yma. Mae'n ddiwrnod Rhifedd cenedlaethol. Hwre! Felly, athrawon, rowch sylwadau ar y chat ar YouTube, neu gallwch chi roi sylwadau ar y chat trwy ddefnyddio'r ddolen streamiad, athrawon, neu allwch chi e-bostio fi. Croeso i chi e-bostio fi nôl. Atebwch yr e-bost nes i ddanfon i chi gyda'r dolenni, achos na'r unig gyfrif e-bost sydd fi ar agor yw hwnna. Felly, halwch ymateb i'r e-bost na a gewn ni eich enwau chi lan ar y sgrin. Felly, croeso enwau i chi, gobeithio bod chi wedi mewn gyfnodi i hwb ac wedi agor Adobe Express ac yn barod i ddechrau. Nawr, mae angen yr dudalen heriau arnoch chi hefyd, a mae hwnna'n sgrolio fan hyn ar waelod y sgrin. Llwch chi weld adobe.ly/rhif25. adobe.ly/rhif25. A allwch chi agor hwnna i fyny gan fynd i eich porwr, neu wrth gwrs os ych chi ar yr iPad, yna i chi yn mynd i fod yn defnyddio dwy app wahanol. Felly byddwch chi app Adobe Express ar agor, a wedyn falle byddwch chi Safari ar agor, a dechreuwch nawr allwch chi fynd at hwnna gan fynd i adobe.ly/rhif25. A fi'n mynd i wneud hwnna reit nawr ar yr iPad achos fi'n gofyn wneud adobe.ly/rhif25. Nawr te. Iawn. Wel, mae cwpl o sylwadau yn dechrau mewn yn barod i ni. Dewch mewn nhw a gewn nhw lan ar y sgrin yn y man. Dewch i ni gael te mynd i edrych ar y rheolau. Dyn nhw ddim yn rheolau. Just pethau i'w cofio yw nhw. Felly dyma ni. 3 pheth i'w cofio. Cofiwch allwch chi oedi os oes angen. Yn dweud hynny fi'n mynd i fynd o'r porwr ar y cyfrifiadur draw i'r iPad a nôl ymlaen. Felly mae hwnna'n mynd i roi amser ychwanegol i chi tra bod fi'n neud yr un peth ac yn ailadrodd pethau ar y ddau ddyfais gwahanol. Yr ail beth i gofio yw athrawon, newch yn siŵr bod chi wedi cofrestru ar gyfer y sesiwn achos bydd na dystysgrif yn cael ei e-bostio i chi prynawn yma. Dystysgrif i bawb sydd wedi cymryd ran p'un bod chi wedi gwneud y weithgaredd gyntaf, neu'r ddwy. Sdim ots, os chi wedi cymryd ran, mae yna dystysgrif i chi. Athrawon, yr unig ffordd gewch chi'r e-bost na yw os ych chi wedi cofrestru ar gyfer y wers, allwch chi wneud hynny nawr, hyd yn oed bod y wers yn dechrau, cofrestrwch nawr ar athrawon gan fynd i adobe.ly/live-lessons a cofrestrwch ar gyfer y sesiwn yma i ni arno reit nawr. Ac yn olaf, reswm arall i chi gofrestru athrawon yw bod yna gyfle i chi ennill gwobrau a parti pizza a hyd yn oed efallai ymweliad gan fan hufen ia i'ch ysgol chi, i gyd am ddim gan Adobe. Beth? Ie, gyrwch i fi siarad am hwnna'n gyflym iawn. Athrawon, newch siŵr bod chi'n gofrestru achos mae yna wybodaeth ar yr e-bost gewch chi prynawn yma am yr her ysgol Express. Be mae hwnna'n meddwl yw, os gewch chi naill ai 100 o blant, neu os ych chi mewn ysgol yn llai, a mae 100 o blant yn amhosib, 3 dosbarth cyfan, neu 3 blwyddyn ysgol gyfan, i gymryd ran i ddefnyddio Express o fewn yr un wythnos, mae hwnna'n cyfri fel un her ysgol Express. Tynnwch cwbl o luniau, athrawon, o'r 3 blwyddyn ysgol yn defnyddio Express, a danfonwch mewn ar y ffurflen, a bydd Adobe'n danfon swag i chi. Iawn, gwobrau, pethau fel sticeri, pensiliau, llyfrynodiadau ac yn y blaen ac yn y blaen. Newch hwnna unwaith, swag. Ailwaith, mwy o swag. Trydydd tro, mwy o swag, mwy o wobrau eto, ond ar y trydydd tro, wneith Adobe dalu i chi fel ysgol, neu fel dosbarthiadau sy'n cymryd ran, i gael parti pizza i bawb sy'n cymryd ran. Cool. Mae pob ysgol sydd wedi cael parti pizza hefyd yn gallu cael ei roi mewn i raffl fawr yr haf, a bydd un ysgol yng Nghymru yn ennill ymweliad gan fan hufen ia yn y raffl fawr yna. Nawr, os nag yw hwnna'n reswm i ddefnyddio Adobe Express, sa'n gwybod beth sy'n. Wel, y ffaith bod e'n feddalwedd gwych, wrth gwrs. Right, iawn. Dyna hwnna wedi wneud.
Dewch i ni gael neud o draw i'r dudalen heriau. Dudalen gweithgareddau, gewch chi gael golwg ar hwnna, a tra bod ni fyna, gewn ni eich siomais chi lan ar y sgrin. Felly, dewch eich siomais mewn, e-bostiwch fi, neu rowch nhw ar YouTube neu streamiad. Right, dyma fi mewn gyfnodi Express, wrth gwrs, ond dewch i ni gael mynd draw i'r dudalen heriau, i fi wedi agor i lan yn barod, gan deipio mewn adobe.l/rhif25, y gair rhif, a wedyn y rhif 25, dim just rhif 25. So, adobe.l/rhif25. Neu, wrth gwrs, os da chi ddyfais fel iPad sy'n chi sganio cod QR, beth am sganio'r cod QR sydd ar y sgrin fan hyn nawr, a ddeith hwnna chi i'r dudalen heriau yma hefyd. Right, mae hwn wastod, tra bod chi gyd yn neud hwnna, mae hwn wastod yn gyfle da i ni gael unrhyw sylwadau lan ar y sgrin. A pwy sta ni? Wel, i ni wedi cael neges mewn 2 ran wrtho yn ffrindiau ni draw yn ysgol Llanddarog. Mr Price, bore da, a wedyn eto wedyn, wedi cofio bod eisiau gweud pwy ysgol. Ysgol Llanddarog, blwyddyn 5 a 6. Wel, croeso mawr i chi, ysgol Llanddarog, a wedyn, fi'n gwybod pwy sta ni fan hyn. Bore da o lan yn Banc y Bedos. Nawr, Costod El Banc. Lan, ysgol Banc Ffosbelen. Diolch am y neges, a diolch am ymuno eto. Ei, mae Cwm Gwendraeth yn dangos lan yn gryf mae bore yma. A chi'n meddwl beth, ges i e-bost, nôl cyn i'r sesiwn hyd yn oed i ddechrau bore yma. Nôl cyn i'r sesiwn ddechrau. Gewch chi gael hwn lan y sgrin. E-bost oedd hwn. Nawr pwy sta ni? Gawr ni lan o'r sgrin nawr. Dyma ni. Diolch Mr J. Blwyddyn 5 ysgol Saron yn edrych ymlaen yn fawr. Wel, diolch i ti Mr McBride. Os chi'n pyslo pam mae Mr McBride yn galw fi yn Mr J neu Mr Jones, mae hwnna'n arwydd y barch achos nes i ddysgu Mr McBride. Chi'n gwybod na? A fi'n gwybod, mae fe'n edrych yn hyn, sgwlwch, dychmygwch faint hyn a chi fi na Mr McBride, nes i ddysgu fe pan oedd e'n blwyddyn 7 lan trwyddo'r ysgol. Siwm mae fe'n Mr McBride, diolch i ti am ymuno. A gofynnwch iddo fe i roi solo i chi ar yr euphonium prawn ma'n Mae'n chwarae'r corn yn hyfryd. A pwy arall sydd da ni yw... Mae un neges bach arall, a wedyn ewn ni mlaen. Nawr de. Right de, mae ysgol Llandygau, wedi bod yn edrych ymlaen ar beth ni'n neud, fi'n credu. Mae chi wedi bod yn pipo ar y dudalen heriau, achos i ni wedi cael neges wrth ysgol Llandygau. Bore da, gan Miss Hughes, siwm ei fynd, edrych ymlaen at y gweithdi, plant blwyddyn 5 a 6 ysgol Llandygau, dweud bod ffredos nawr yn costi £50. Grynoch, mae eisiau chi gael gair gyda perchenog y siop os ydych chi'n talu £50 am ffredo. Achos mae hwnna yn, wel, sa'n gwybod, mae hwnna'n scandal. Iawn, dewch chi wedi cael neidio mewn de, a dechrau'r hwnnw, achos os nag i chi wedi edrych eto ar dal yn heriau, i ni yn mynd i fod yn edrych yn gyntaf ar bris ffredo. Nawr, ges i lot o hwyl yn paratoi'r weithgaredd yma. Nawr, ni gyd yn gwybod beth yw ffredos. Iawn, ni athrawon, chi blant, ni gyd yn gwybod beth yw ffredos, y siocled bach sy'n mewn siap broga. A os i chi mynd i siop, i mynd i brynu, nawr ewn ni ddim i gwmpa mas am y gair ar gyfer sweets yn Gymraeg. Iawn, lotion yw fi, dadas, ych chi'n gweud lan. Fi ffili gweud hwnna gyda gwyneb sydd, sori. Dadas. Dadas, ych chi'n gweud lan fyna yn y gogs. A wedyn taffish hefyd, mae taffish yn un arall. Ond os i chi mynd i'r siop lotion, a chi'n modd, i chi moyn gwerth am eich arian, bydde ffredo wastod yn rhywbeth byddech chi'n styried. Oherwydd maen nhw wastod yn traddodiadol wedi bod yn werth da am arian. Maen nhw wastod bod yn eitha rhad yn gyno. Ond, fel popeth, mae chwyddiant yn effeithio prisiau. A beth yw chwyddiant? Wel, chwyddiant, fel chi'n ni weld fan hyn, yn y frawddeg, yn y paragraff, yn y glas golau, chwyddiant yw pan mae pethau'n costi fwy dros amser. Roedd ffredo yn arfer costio 10 ceiniog. A fi'n cofio fe'n costio 10 ceiniog nôl yn y 90au. Ond fi wedi dechrau hwn, sa'n mynd nôl i'r ganrif ddwetha, i'r millennium ddwetha. Ni'n mynd nôl i ddechrau'r ganrif i'r flwyddyn 2000, a oedd e dal yn costi 10 ceiniog yn y flwyddyn 2000. Ond nawr, maen nhw tua 30 ceiniog.
o'n i bai bod chi'n byw yn Llandygau a bod rhyw leidr yn codi 50 yno chi. Ond maen nhw nawr, tua 30 ceiniog. Ond dyw'r siocled ddim wedi newid, dyw Ffredo ddim wedi newid, mae e'r un maint, mae e, chymod, yn cynnwys yr un peth, dyw'r rapper ddim wedi newid mas o air pyr nawr yn yr ymwneud fel yna. Mae gwmws yr un peth, mae'n union yr un peth. Felly dyw'r siocled ddim wedi newid, ond mae'r pris wedi. Mae hyn oherwydd bod arian yn raddol yn colli ei bwer i brynu'r un pethau. Dros amser, mae'r un faint o arian yn colli y pwer i brynu pethau. A mae hwn yn digwydd oherwydd nifer resymau, ond felly'r ddau prif reswm yw bod costau cynhyrchu a gwerthu pethau yn codi yn raddol dros amser. Felly, dewch i ni gael edrych ar bris Ffredo dros amser. Felly, dyma ni fan hyn, ar dudalen heriau, 25 mlynedd, cwarter canrif o bris Ffredo. Felly, ni chi gweld fyna yn y flwyddyn 2010 ceiniog. 2005, dal yn 10 ceiniog. Ond erbyn 2010, oedd e wedi neidio i fyny i 17 ceiniog. A o 2010 i 2015, wedi mynd o 17 lan i 25, 5 ceiniog yr hugen. Wedyn 2020, 27 ceiniog, ac erbyn nawr yn 2025, o'n i bai bod chi'n byw yn Llandygau, mae e yn 30 ceiniog am Ffredo. Wel, dewch i ni gael edrych te, dewch i ni gael gweld os ni'n gallu mapio'r chwyddiant yna dros amser gan ddefnyddio Adobe Express. A dyna beth ni'n mynd i ddechrau gyda heddi. Felly, dewch i ni gael mynd draw te i Adobe Express. Dyma fe. Nawr, mae Adobe Express yn Saesneg gyda fi fan hyn. Mae angen bod fi'n defnyddio Express yn Gymraeg. I newid iaith Express, falle bod chi'n barod yn gweld popeth yn Gymraeg, felly popeth yn iawn. Os ddim, mae eisiau dod lan i'r cornel top ochr dde a clicio ar yr avatar drws nesa i'r gloch. Nawr ar eich cyfrifon hwb chi, mae'r avatar yma yn rhyw liw glas golau. Iawn? Felly clicio ar hwnna, mynd i'r settings, y gogen settings, ac yn y ffenest yma sy'n ymddangos ar y gwymplen top fan hyn, yr un ucha fan hyn, newid yr iaith o English United States i Cymraeg. A dyna'r dewis cyntaf i chi'n gweld fan hyn ar dop y restr. Le dylen ni fod ar dop y restr wrth gwrs. Cau'r ffenest yma gyda'r X, a mae Express yn ailwytho, a i ni'n barod bant a ni. Right, nawr te. I ni'n mynd i greu siart llinell, iawn. Felly ar gyfer hwnna, mae'n gwneud synwyr bod ni'n defnyddio papur ar draws yn hytrach na ar i fyny. Felly, i ddechrau gyda prosiect ar draws, does dim un o'r botymau mawr yma mynd i helpu ni. Felly, dewch draw i'r cornel top ochr chwith a cliciwch ar y smotyn glas dechrau arni. Smotyn dechrau arni. Y botwm dechrau arni. Clic fyna. A dyma ni, i fi fan hyn nawr yn gallu dechrau gyda prosiect ar draws. Iawn, chi'n gweld fyna ar draws. A i ni mewn yn defnyddio Express. Sa'i moyn cau hwnna i lawr. Right, wel, siocled sydd da fi fan hyn, dy fe. Felly, beth am i ni feddwl am gefndir y dudalen? Beth i ni moyn yn nghefn y dudalen? Wel, beth am trial dod o hyd i ryw gefndir siocled? Dwi'n mynd i ddod i'r chwith, i'r elfennau. Yr elfennau ar y chwith. A dwi'n mynd i chwilio yn y cefndiroedd. Chi'n gweld ar y top, ar ôl chi glicio elfennau, pob un, y sedau dylunio, ac yna cefndiroedd. Clic ar y cefndiroedd, a dwi'n chwilio mewn fan hyn am y gair Saesneg chocolate, chocolate. Iawn, mae 186 o ganlyniadau. Felly, dywyswch chi unrhyw beth chi'n allwch chi drial nhw mas, allwch chi arbrofi gyda nhw, wrth jyst glicio ar nhw, chi'n gweld mae'n ychwanegu fe. Nawr, bod hwnna'n cwl, fi yn licio hwnna, mae e'n rhy brysur i fi. Felly, byddwch yn ofalus bod chi ddim yn dewis rhywbeth sydd yn rhy brysur. Chymod, mae e'n gefndir am reswm, ni moyn bod e just fel papur wal. Iawn, bod e'n neis, ond bod e ddim denu gormod o sylw. Dwi'n meddwl bod fi'n fynd am un o'r rhain a lan ar y top. Oedd hwn yn un neis, ilco hwnna, a hwnna'n un neis hefyd. A sy'n most fi hwnna chwaith? Ai, am hwn dwi'n meddwl. Right, mae'n amser i fi fynd draw i'r iPad nawr a wneud yr un peth to. Felly cymrwch i'ch amser, iawn, peidiwch ar rithro, cymrwch i'ch amser, fi'n mynd i fynd draw nawr i'r iPad a dangos yr un camau yna i chi eto. Cofiwch ddweud siw mai, os ych chi heb eto, athrawon,
A cofiwch gyfrestru gyfer y sesiwn athrawon hefyd os ych chi moyn y dysgrif a gwybod am sut i ennill y gwobre a'r parti pizza a y gyfalliau fan i fyny. Right, dyma'r dal heriau fan hyn. Iawn, llai neidio nôl na'r te i App Express. Dyma fi ar App Express. A i fi y moyn dechrau gyda phrosiect ar draws. Felly i wneud hynny, dwi'n tapio ar y smotyn dechrau arni. A wedyn dwi'n mynd i ddewis y botwm sy'n dweud ar draws. Iawn, a i ni yn dechrau'r prosiect gwag yn Express. Dyma ni. A dwi eisiau chwilio am gefndir siocled. Felly i wneud hynny, i lwytho, dwi'n codi llwytho, dyma ni, wedi llwytho. Felly dwi'n mynd i'r elfennau ar y chwith. Elfennau, lawr fan hyn ar ochr y chwith. Lan ar top yr elfennau wedyn dwi'n sgrolio draw mynd i'r cefndiroedd a dwi'n chwilio fan hyn am chocolate. Chocolate. Iawn, a gair un canlyniadau fan hyn. Chi'n gweld yr un pethau fi'n gweld ar yr iPad a fi'n gweld draw ar y porwr. A fy'n yr un yma. A dyna ni i fi'n barod i symud ymlaen. Right, wel, fel ni'n mynd i symud ymlaen a un draw i'r porwr, dyma ni. Right, wel, mae'n amser i ni falle i ddechrau creu y siart. Dewch i ni gael ychwanegu yn siart. Felly, i roi siart i fewn, lawr ar y chwith, fe welwch chi fotwm sy'n dweud siartiau a gridiau. O dan yr elfennau, siartiau a gridiau. Felly, dwi'n dewis hwnna, a dwi eisiau creu siart. Felly, chi'n gweld fan hyn ar y top, mae'n dweud siartiau a gridiau, pob un, siartiau, tablau, gridiau. Felly, dyn ni eisiau siart. Right, a i ni moyn siart llinell. Felly, chi'n gweld, mae'n gweud gweld y cyfan. Dwi ddim yn ei lot o hynny, achos chi'ch chi ychwanegu'r gwahanol bethau yma. Felly, jyst cliciwch ar yr un cyntaf fan hyn. Jyst cliciwch ar yr un cyntaf. Right, nawr, dyma ni. Felly, mae angen i ni nawr i ddod mewn ar data, achos mae'r rhifau yma ddim yr rai cywir wrth gwrs. Iawn? Felly, dewch i ni gael mynd nôl ymlaen ar te o Express i'r dudalen weithgareddau. Dyma ni. A dyma'r wybodaeth ni eisiau. Iawn? Chi yn y flwyddyn 2000, roedd Ffredo yn costio 10 ceiniog. Iawn? Felly, ar Express, ar y siart, le mae'n dweud eitem 1, wel hwnna oedd y flwyddyn 2000. A ni'n mynd i roi'r gwerth yw 10. Iawn, ni ffili roi'r C, ni ffili roi'r unedau fan hyn, bydd rhaid ni labelu hwnna o dan y siart. Mae angen, ni dim ond gwerth rhifau ni chi roi mewn fan hyn, ni ffili roi'r C. Right, 10 ceiniog yn y flwyddyn 2000. Wel, mae'r blynyddoedd yma yn mynd lan fesul 5. Iawn, felly chiwch chi ddechrau roi rhain mewn nawr. 2000, wel, wedyn 5 mlynedd yn ddiwedd arall yw 2005. Wedyn 2010, 2010. Wedyn 2015, 2015. A wedyn 2020, 2020. A bydd angen i chi ychwanegu un eitem arall. Chi'n gweld mae'n gweud eitem 6 yn ysgafn fan hyn. Clic fyna ar gyfer eleni 2025. Right, nawr dyma'r prisiau yma yn anghywir. Felly, dewch i ni gael rhoi nhw mewn. Felly, fi wedi wneud 2000, 10 ceiniog. Nawr, fi'n digwydd bod yn cofio yr un oedd e dal yn 10 ceiniog, yn dod e yn 2005. Beth oedd pris Ffredo yn y flwyddyn 2010? Nôl â ni, 2010, 17 ceiniog, a wedyn 2015, 25. Lla cofio'r ddoi na, 17 a 25. Right, 2010, 17... 17, a wedyn 25. Iawn. A wedyn erbyn 2020, beth oedd pris Ffredo? 27, a wedyn 30. Right. 27, a wedyn 30. Plant yn ysgol Llandygau, mae croeso i chi roi 150 fyna. 150 o geiniogau os ych chi moyn.
Dden ni'n prynu, os mae Ffredo'n costi 5.50, bydden ni ddim yn licio gwybod faint bydde Toblerone yn costio lan yn Llandegau. Right, nawr bod ni'n gwneud hwnna, dyna'r siart wedi i blotio, iawn? Mae hwnna i gyd yn le. Ond ar hyn o bryd, yw'r siart na ddim yn dweud y stori wrthyn ni, achos does dim byd wedi labelu gyda ni fan hyn. Felly, i newid y siart, draw ar y chwith, allwch chi glicio fan hyn, le mae'n gweud math o siart, clicio fan hyn, a nawr allwch chi benderfynu, ydych chi moyn ychwanegu, chi weld y gwerthoedd, clic ar hwnna. Ydy hwnna wedi helpu? Wel, dwi ddim wedi helpu. Chi'n gwybod pam dwi ddim wedi helpu? Achos mae'r ffont yn ddi. Chi'n gweld? Mae'r ffont yn ddi ar y cefndir siocled yna. Felly chi'n gwybod beth? Dewch i ni gael newid. Chi'n gweld hwnna mae'n gweud ffont. Chi'n gael newid hwnna i fod yn wyn yna. Hwnna tipyn. Tipyn yn gliriach yn barod, yn dwi? Right, ond licen ni bod yn dangos, chi'n gwybod, y blynyddoedd yn labelu 2000, 2005, 2010, 2015 ac yn y blaen. Felly, dewch i ni gymryd nôl i math y siart. Os angen i ni gael y labelu. Right, felly dwi wedi ticio'r labelu. Nawr, os angen yr eglur, oedd yr eglur had ar grid wedi ticio'n barod, dewch i ni gael troi... Ydy hwnna'n helpu fi, yr eglur had yma lawr fan hyn, yr allwedd i'r siart. Sa'n meddwl bod hwnna'n helpu fi o gwbl. Cyn i droi hwnna i ffwrdd. A beth am y grid? Dwi'n meddwl bod e'n bwysig i weld y grid, achos i chi gweld y gwahaniaeth rhwng y ddoi na. Mae lan i chi, allwch chi benderfynu os chi moyn grid neu beidio. Yn credu bod fi'n mynd heb y grid. A wedyn, beth arall sydd ni? Maint y marciwr a trwch yr llinell. Wel, maint y marciwr yw maint y cylch, y smotyn, sy'n dangos y pris. A chi'n gwybod beth? Fi eitha hoffi bod hwnna'n eitha mawr fel yna. A wedyn trwch y llinell, wrth gwrs, yw trwch y linell. A fe. Felly, i ni wedi newid ein siart, ni wedi newid ein siart yn ôl fel i ni eisiau, mwyn dangos y data sydd â ni. Right, wel, fi'n hapus dy hwnna, na i ddod nôl at dy hwnna nes ymlaen, achos mae angen i ni labelu'r pris a'r flwyddyn, ond newn ni hwnna nes ymlaen fi'n credu. Achos beth eisiau ni wneud nawr yw rhoi teitl. Angen teitl. Ty pryd i chi yn creu unrhyw fath o siart, mae rhaid i chi gael teitl. Iawn? Mae rhaid i chi gael graddfa. Mae rhaid i chi gael labelu'ch echelinau. Mae rhaid ni labelu echelin ar draws ac i fyny, echelin X ac Y, a newn ni hwnna wedyn. Ond mae angen i chi gael teitl hefyd. Iawn? Felly, dewch i ni gael rhoi hwnna mewn at it. Dewch i ni gael ychwanegu testyn. Felly, testyn ar y chwith. Ychwanegwch eich testyn ar y top. Dyma fe'n dod mewn. A beth yw'n teitl ni'n mynd i fod? Wel, dwi'n mynd i roi chwyddiant ffredos. Chwyddiant ffredos. Na ni? Chwyddiant ffredos. Nawr, mae hwnna eto, na i newid hwnna i fod yn wyn. Nawr, te fi chi gweld hwnna well nawr. A i draw i'r iPad nawr, pidwch chi phoeni os oes angen fwy amser ydych chi, fi mynd i fynd draw i'r iPad yn y munud am y digon amser ydych chi. Felly, chwyddiant ffredos, dyna fe, a mae'r ffont yna'n ddiflas yn dweud. Felly, beth am i fi chwilio am ffont chydig fwy hwylus. Beth sy'n ala fi feddwl am siocled, felly. Mae hwnna'n un cwl. Waw, ffont na'n cwl iawn. Dyna ni. A felly yna i newid yna wedyn, ond fi'n hapus hwnna am nawr. Right. Pidwch chi phoeni, fi'n mynd draw nawr i'r iPad, a fi'n mynd i wneud hwnna i gyd eto. Fi'n mynd i ychwanegu'r siart. Ni'n mynd i newid y siart, fel bod fi'n hapus gyda fe. A i fi hefyd yn mynd i ychwanegu'r teitl. Iawn? Cwpl o gamau bach gyda ni'n neud. Cymrwch i'ch amser. Right then. Porwr i ffwrdd, nôl ar iPad, bant a ni. Felly, dwi'n mynd i fynd i'r siartiau a'r gridiau ar y chwith. A dyma ni'r siartiau. A dwi eisiau siart llinell, felly yna'r un cyntaf yna. A dyma ni, wel ie, na i newid yr lliw y testyn y siart. Dyna ni fel bod fi chi gweld hwnna'n gliriach.
A y peth cyntaf yn ei wneud yw newid enwau'r eitemau yma i'r blynyddoedd. Felly 2000, 2005, 2010, 2015, 2020, a wedyn eitem 6 yr un ola, 2025. Right, a wedyn beth oedd y prisiau? Wel, yn 2010 ceiniog, 2005, 10 ceiniog, 2010, 17 ceiniog, 2015, 25 ceiniog, 2020, 27 ceiniog, a wedyn 2025, 30 ceiniog. Iawn? Right, wel mae'r data wedi wneud. Felly nawr beth dwi eisiau gwneud wrth gwrs yw newid penderfyniadau o ran dyluniad y siart. Felly wneud hynny lan ar y top, dwi'n mynd i math y siart. A fan hyn to, lle benderfynu o dwi eisiau'r eglur had, nagw. O dwi eisiau'r grid, sa'n meddwl bod fi. Dwi eisiau'r gwerthoedd ar labelu, dyna beth sy'n angen neu. Maint y marciwr, trwch y llinell, dyna ni. Grid. Iawn. Felly bod chi'n moyn newid lliw y linell hefyd. Chi'n chi'n neud hwnna'n hawdd. Chi'n gweld yr rhestr o ddata sydd chi fan hyn. Chi'n gweld mae'n gweud gwerth, wella i just tapio fyna a newid lliw y linell os yw fi eisiau. Right, dewch i fi gael teitl nawr te, chwyddiant ffredos. Felly dwi'n mynd i fynd i'r testyn ar y chwyth, ychwanegwch eich testyn, teipio fe mewn, chwyddiant ffredos, newid lliw y ffont jyst i wyn am nawr. Felly yna newid hwnna wedyn. A wedyn, mae eisiau dod o hyd i ffont mwy diddorol na Source Sans 3. O, bydd am Dyna Puff. Mae hwnna'n wych. Mae hwnna'n bendant fel rhyw fath o ffont barin o siocled, yn dwi? Dyna Puff. Right, great. Iawn. Yna fe, fi wedi dal lan ar yr iPad, felly na i neidio nôl te i'r porwr i ni gael mynd ymlaen. Wel, ni'n sôn am Ffredo fan hyn. Beth yw Ffredo? Beth am i ni ddangos Ffredo ar ein dyluniad ni fan hyn? Felly, dewch i ni gael defnyddio deallusrwydd artificial, AI, mwyn creu llun o Ffredo. Felly, dwi'n mynd i fynd draw i'r cyfryngau ar y chwyth. A lan ar y top, dwi'n mynd i fynd i lluniau. A dwi'n mynd i ddefnyddio'r botwm llwyd sy'n dweud cynhyrchu delwedd. Nawr, dwi'n moyn Ffredo i ddod ar ochr dyluniad fan hyn. Felly, chi'n gwybod beth, ar i fyny sy'n mynd i weithio orau i fi fan hyn, dy fe? Ar i fyny. Nawr te. Ydy, a mae Ffredo yn mynd i ffito mewn fan anna, le fi licio ni fe. Mewn fan hyn. Felly, ddech chi'n ei gweld. Right. Broga. Yn bwyta siocled. Hapus. Gwisgo crys lliw melyn. Nawr te. Broga yn bwyta siocled, hapus, gwisgo crys lliw melyn. Gret. Iawn, dewch i ni gael mynd lawr. Nawr den, licen i bod yn edrych bach fel cartŵn. Felly, le na i ddod o hyd i cartŵn yw mewn yn yr themau. Felly, lawr y gwaelod, lle ni fynd i themau a dewis cartŵn. Iawn? Cartŵn. Allwch chi hefyd ddweud, felly, os ych chi moyn llunellau trwm, mae hwnna'n un da. Felly, o dan technegau, allwch chi fynd i llunellau trwm, os ych chi eisiau, lan i chi. Felly, dywyswch chi eich steil, the doodle yn eitha cool hefyd, yn fydde fe. Felly, dywyswch chi'ch steil, dwi wedi mynd am, o dan
Dych chi'n meddwl nawr. O dan themau, dwi wedi mynd i cartŵn, ac yn technegau, dwi wedi dewis llinellau trwm. Llwch chi ddewis cymaint o bethau chi moyn, llwch chi ddewis just un peth, neu llwch chi ddewis ddim byd o gwbl. Mae lan i chi yn llwyr beth ych chi'n neud fyna. Right, clicio'r cynhyrchu, a mae Express yn mynd i roi 4 dewis i fi o ddyluniadau. Felly, beth gai, dewch i ni gael gweld. Oeddi Express wedi deall y prompt, wedi deall y sbardun dwi wedi teipio. Wel, oeddi ma fe. Sgwlwch ar ein. Wel. 1, 2, 3, 4. Pa un yw'r ffefryn ni? Fi'n credu ta hwnna yw'n ffefryn ni. Mae hwnna'n cool hefyd. Fi'n credu ta'r ail un yw'n ffefryn ni. Yeah. Right, a unwaith fi'n neud na i fi moyn tynnu'r cefndir. Dwi ddim eisiau'r cefndir. Felly, ydych chi'n hapus gyda'r delwedd chi wedi cynhyrchu, ac ywch chi glicio, chi'n gweld yma'n gweud cynhyrchu delwedd, fi wedi gorffen cynhyrchu delwedd, licen ni jyst i olygu fe nawr. Felly, os ych chi wedi gorffen cynhyrchu'r ddelwedd, cliciwch ar yr X. A nawr, ych chi nôl yn gallu golygu'r ddelwedd yma fel unrhyw lun arall. Clicio nawr ar tynnu'r cefndir, y ci hapus fan hyn. A mae'n mynd i gael gwared ar y cefndir na. Dyna ni. A dwi nawr jyst yn mynd i ailfeintio Fredo. Sa'n meddwl bod fi moyn i drad mewn. Sa'n credu bod fi moyn y traed. Felly, ie, na ni, rhywbeth fel yna, dwi'n meddwl. O, cool. Cyn i hyd yn oed roi fe ar chydig ongl fel yna, fel bod e'n pipo mewn o'r ochr. A chi'n gweld i fi'n fwriadol yn moyn gorgyffwrdd ar siart ychydig. A'r teitl hyd yn oed, fel yna. A beth fi'n ei wneud nawr, unwaith fi'n hapus dy lleoliad Fredo, mae'r llun am ffantastig yn fe. Dwi'n mynd i ddod â'r llun o Fredo, yr holl ffordd lawr i waelod y stac heinau. Felly fi'n wneud hynny wrth gidio yn y fe yn y stac heinau a llusgo fe lawr i'r gwaelod. Nid tu ôl yr cefndir, eithaf ddim tu ôl y cefndir, beth bynnag. Ond tu ôl y siart, tu ôl y teitl. Gwych. Mae hwn yn dod mlaen yn dda. Nawr bod fi'n neud hwnna, felly bod fi ddim moyn bod teitl dros ligad Fredo Drian. Na ni, rhywbeth fel yna. Hyfryd. A allwch chi chymod newid pethau chydig gyda'ch siart. Allwch chi ddod mewn o fe touch fel yna. Na ni. Ych chi dal yn gallu newid uchder y siart hefyd, chi'n gweld? A just llenwch hwn lan. Nawr, dwi'n gadael chydig o le ar yr ochr chwith ac ar y gwaelod, achos dyn ni ddim wedi labelu yn echelinau eto. Bydde hwnna'n meddwl bod y siart ddim yn dda iawn. Bydde rhywun sy'n edrych ar hwn heb wybod beth i ni'n sôn amdano fe, ddim yn deall mae pris mewn ceiniogau yw'r rhifau yma ar y chwith, fan hyn, 0, 5, 10, 15, 20 ac yn y blaen. A bydde nhw ddim falle yn gwybod mae y blwyddyn yw'r rhain, y blynyddoedd yw'r rhain. Felly dewch i ni gael labelu nawr te, yr echelinau. Iawn? A i wneud hynny, dwi'n mynd i ychwanegu testyn newydd. Clicio am testyn. Ychwanegwch eich testyn ar y top. A dwi'n mynd i deipio mewn hyn. O, dewch i gael newid y lliw i fod yn wyn, fel bod ni'n gweld. A dwi'n mynd i deipio mewn hyn pris mewn ceiniogau. O, so fe teipo. Na i eto de. Pris mewn ceiniogau. Pris mewn ceiniogau. Iawn? A ble mae hwnna'n perthyn, ffrindiau? Le ddylen ni roi yr label yma? Chi'n gwybod ble mae'r pris? Wel, y pris sydd ni lan ar hyd yr echelin yma, echelin yr echelin vertigol. Felly, mae eisiau i fi i droi hwn ar ei ochr, 90 gradd. Na fe, 90 gradd. A dewch i ni gael roi hwnna draw fan hyn. Felly chydig bach yn llai. Nawr te, a ni wedi labelu'r echelin. A mae'n bwysig bod ni'n labelu'n echelinau. Neu dwi'n siartio ni ddim yn meddwl unrhyw beth o gwbl. A dyna pa mae dywys i'r lle na fan hyn. Nes i ddim mynd â y siart yr holl ffordd i'r ochr. Os o'n i'n gwybod bod angen i fi i labelu'r echelin yma. Iawn. Wel, mae angen labelu'r echelin gwaelod hefyd, yr echelin llorweddol sy'n mynd ar draws y gwaelod.
Felly, dewch i ni gael wneud hynny. Fi'n ni ddyblygu hwn. 3 dot. Dyblygu. Iawn. Troi yn ôl i fod ar ei ochr. A i ni'n mynd i just rhoi mewn yn blwyddyn. Iawn. O'r syml yna, blwyddyn. A chi'n gweld, dim lle dy fi fan hyn ar y gweilod. Felly, mae angen i fi i newid y siart. Dewch i ni clic ar y siart. Eisiau gwthio ni fyny i roi mwy o le i label yr ychelyn fan hyn ar y gweilod. Iawn. Unwaith fi wedi gwneud na, felly lleddwn nhw lawr o fe ychydig, na fe fel na. Felly, chymod, drychwch wedyn, ydych chi'n hapus, ydw i'n hapus gyda'r ffaith bod y 2025 ar fraich Ffredo fan hyn? Fi'n iawn dy hwnna, mae'n iawn. Ond os ddim, chwch chi wthio fe nôl draw fel hyn. Okay? Ond dwi'n eitha hapus gyda hwnna. Yna'n iawn. Falle be na i newid ffont y siart. Iawn, gyda'r siart wedi ddewis, chi'n gweld, mae'n gweud y ffont fan hyn. Nawr, dwi ddim yn mynd i newid e'r ffont yma, achos mae angen bod chi'n defnyddio ffontiau clir iawn pan i chi'n cynhyrchu siartiau. Ond falle na i fynd am rhywbeth fel y ffont, dyma ni bold neu black. Na ni, a mae'r ffont jyst yn fwy trwchus ac yn gliriach i weld. Hwna'n sicr yn helpu lawr fan hyn yn dweud ar fraich Ffredo. Right, wel, i ni bron ar ben gyda hwn, ond fi'n mynd i fynd draw i'r iPad nawr a wneud yr un peth to. Felly, cymrwch chi'ch amser. Mae yna un neu ddau beth bach ar ôl da fi licen i wneud felly ar hwn. Felly, cymrwch chi'ch amser, ond a fyddai nôl nawr mewn eiliad. Right, tynnu hwnna i ffwrdd, iPad i fyny. Fi wedi cael e-bost. Efe rhywun yn gweud hwyl, nage, rhywun yn moyn cyfarfod. Diar. Right, yma ni de, ar yr iPad. Dewch i ni gael llun Ffredo. Mynd i'r cyfryngau ar y chwith. Lan o'r top i'r lluniau. Cynhyrchu delwedd, y botwm llwyd fyna. A i fi moyn un sydd ar i fyny, achos dyna sy'n mynd i ffitio orau mewn hyn. A dwi'n mynd i roi fan hyn broga yn bwyta bar siocled. Talon y llawn. Hapus? Talon y llawn. Gwisgo Cris Lliw Melyn. Y reswm fi'n rhoi lliw melyn yw achos os ych chi'n edrych ar glawr bar siocled Ffredo, dyna beth mae Ffredo yn gwisgo. Fi wedi checo. Cyn y wers. Reit, pwy liw yw Cris Ffredo? Felly fi gael hwn yn iawn. Neu bydd rhywun yn cwyno ar y wers. Right. Dewch i ni gael... A i am rhywbeth gwahanol trwy. Na i ddim am cartŵn na llunellau. A i am falle... beth a i am? Nawr cysyniadau falle. Na. Effeithiau. Beth am effeithiau? Na. Technegau. A i am dechnegau. A i fi'n mynd i fynd am... Fi'n mynd i fynd am cyllell balet. Cyllell balet. Cynhyrchu. Mae'r effaith yma'n cool, cyllell balet. Felly dewch ni gael gweld. Dilyn ni gael rhywbeth digon tebyg i be welon ni ar y poror, ond mae'r arddull celf yn mynd i fod hollol wahanol. Nid cartŵn gyda llunellau trwm, ond cyllell balet. Felly lot o baint. Dyle hwn fod yn eitha artistig, gobeithio. Gewch ni gael gweld. Waw! Mae'r arddull cyllell balet na'n ardderchog, yn diwedd. Fi'n gwneud na, bow tie. Rhaid, cynni, hwn yw'r un gorau, dwi'n meddwl, gyda'r bar siocled. Gwych. Felly, chi'n cofio, os ych chi'n hapus gyda'ch delwedd, dyn ni ddim eisiau cynhyrchu'r ddelwedd rhagor. Felly, beth yw'ch chi'n ei wedyn yw, lan ar y top yn un yn mynd gweud cynhyrchu delwedd, clicio ar yr X, a ni nôl ar y golygu'r ddelwedd, a llai dynnu'r cefndir. Dyma ni. Right, mae'r arddull na yn ardderchog. Mi'n dwlir na fe. Yn edrych mor cool. Dwi'n bod well gyda fi hwnna. Na'r un cartŵn nawr. Cyllell baled. Fy ffefryn newydd. Right. Wel, na fe, na Ffredo fyna. Cofi. A nawr mi eisiau fi, chi'n cofio beth nes i nesaf oedd canolbwyntio ar labelu yr echelinau. Felly, dewch i fi cael wneud lle fan hyn. A chyfo fyna, i ddyblygu'r teitl chwyddiant Ffredos. 3 dot dyblygu. Nawr, mae hwn tipyn rhy fawr, ond allai ddod lawr yr maint.
A nawr allai tapio yna fe. A wedyn dwi'n mynd i tapio tair gwaith. Tap, tap, tap. Tap, tap, tap. A mae'n dewis popeth. A beth yw hwn yw'r pris mewn ceiniogau. Na ni. A dewch i ni gael, falle bod fod twtch yn llai to. A i fi'n mynd i, chymod beth, na i ddyblygu fe'n syth nawr. Dyblygu, achos bydd i sio hwnna na ar gyfer blwyddyn. A nawr, na i droi hwn rownd. Draw fe'r ochr. A wedyn y pris, yr un newydd mas da fi, tap. A wedyn eto, tap, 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 dewis y cyfan. A hwn yw blwyddyn. Na fe. Right, a lawr a fe. Nawr. Symud hwnna lan tyma bach. A dewch i ni gael nawr te addasu yn siart eto. Chymod, i chi'n gallu i stretcho fe, i dynnu fe. A draws, a i fyny. Chymod beth, fi'n eitha licio bod hwnna'n mynd tu ôl i fraich Ffredo ar yr un yma. Chi'n gweld hwnna, mae'r linell weilo yna, jyst o'r uchelyn weilo yna, yn mynd o tu ôl iddi fraichau. Ar yr iPad, fi'n eitha licio hwnna. Felly arbrofwch chi gyda threfn eich heinau chi, i weld fel i chi'n licio y dyluniadau yna. Chi'n gweld, mae'n just yn fanylun bach yw e, ond chi'n pethau bach fel yna pan i chi'n dylunio pethau, mae'r pethau bach yna yn bwysig. A mae'n iawn i wneud e wahanol i fel i fi'n dangos i chi. Newch i'ch penderfyniadau chi ne. Right, beth oedd fi... tap nôl ar y siart, achos dwi eisiau defnyddio ffont yn fwy trwm. Felly ewn ni o'r regular i'r bold neu'r black. Ie, mae hwnna tipyn o well. Right, nawr de, lliw yr linell I hun. Nawr, gwerth. Chi'n gweld mynd yn y chwith mae dyn ni'r gwerth. Nawr, allan ni ddewis lliwiau o fan hyn, ond chi'n gwybod beth am I fi ddewis gyda'r pipet y lliw melyn sy'n ar gris Ffredo. Aha, cool. Na fe. A wedyn, beth am i'r teitl chwyddiant Ffredos I fod, falle, mewn lliw gwyrdd sydd ar ben Ffredo. Rhywbeth fel yna. Llwch chi ddewis gwahanol fathau wyrdd fan hyn. Na ni. A defnyddio lliwiau sydd gyda chi yn barod ar eich dyluniad mwyn bod y dyluniad I gyd fel sydd yn dod at ei gilydd. Pan I chi'n ailadrodd lliwiau, mae'n tynnu'ch dyluniad chi at ei gilydd. Right, a'i nôl i'r porwr na te I orffen pethau bant, a jyst dangos un syniad bach ola I chi fan hyn. Felly, be nes I? Dewch ni gael clicio fan hyn, a fi'n licio'r syniad yma o newid lliw y gwerth I fod yn liw Cris Ffredo. Hwna'n cool. A wedyn y teitl fan hyn, beth am newid hwn te, I fod yn liw... Chymod beth, a I lawr i'r mwy o liwiau, dewis liw gwyrdd... liw gwyrdd llon hapus. I licio'r ein am yr gwyrdd ysgam na neis hefyd. Allech chi hyd yn oed ychwanegu amlinell os ych chi eisiau, i'ch testyn. Fel yna. A pa liw chi moyn? Llech chi fynd am D neu gwyn? Dim gwyn gyda'r gwyrdd gol yna. D yn gweithio. Neu llech chi hyd yn oed fynd am fersiwn fwy tywyll o'r gwyrdd. Hwna'n neis. So hwn yw'r gwyrdd stafi, ond os ai am fersiwn ychydig tywyllach. Wel, mae hwnna'n effaith bach neis hefyd. Neu, cyn I fynd am y melyn. Na, ddim y melyn. Am wyrdd tywyll, dwi'n meddwl. Ie, na fe. Right. Dwi'n mynd licio bod llygad Ffredo fyna. Felly, na I symud fe ychydig fel yna. Falle yna'r teitl tu ôl I Ffredo, a gweud y gwir. Ni'n cael dewis dod lawr o fe tu ôl I Ffredo. Na fe fel yna. Right, yr un peth olaf nawr te, allech chi, gallech chi fod ar ben fyna. Iawn, sdim rhaid I chi wneud fwy na hyn. Ond, pan ni'n siarad am chwyddiant, I ni hefyd yn trial adnabod adegau o chwyddiant uchel, pan mae prisiau yn mynd lan yn gyflym. Iawn? Felly, I chi'n gallu gweld hwnna nawr ar y siart. Felly mewn ffordd byddech chi ddim yn gallu gweld os byddech chi just yn edrych ar y rhifau yn unig. Felly, drychwch chi ar y siart I chi wedi creu fan hyn. Dychmygwch bod chi lawr fan hyn ar y gwaelod,
le mae'r deg gyntaf yma, a bod chi ar feic, bod chi'n reidio beic. Wel, byddai'n mynd o 2000 i 2005 ar eich beic. Yn hawdd fydde fe, achos ych chi jyst yn mynd ar hyd llinell wastad. Ond byddai'n mynd o 17 rhwng 2005 a 2010 yn eitha serth, fydde fe. Felly, pa ran o'r siart yma i chi'n meddwl yw'r chwyddiant mwyaf? Ble mae'r chwyddiant fwyaf serth yn digwydd? Iawn? A allech chi wedyn labelu hwnna. Allech chi ddangos hwnna. A fydden ni'n dweud bod e yn yr ardal yma, rhwng 2010 a 2025, roedd pris Fredo wedi mynd lan yn serth. Iawn? Felly, gallech chi ychwanegu blwch testyn arall, neu dyblygu un sydd â chi yn barod, dyblygu hwn. Iawn? A allan ni ddweud fan hyn, 2010 i 2020, 2010 i 2000... O, sori, nag e. 2005, sori, i 2015. Fi'n rhoi gwybodaeth anghywir i chi fan hyn. Yn un to. 2005 i 2015. Cyfnod o chwyddiant uchel. Iawn, chwyddiant uchel. Mae prisiau mynd lan, ond maen nhw'n mynd i fyny yn fwy serth na'r arfer. Dyw'r siart yma, dyw'r linell ddim yn jyst yn linell syth, sy'n mynd yn raddol i fyny o'r chwyth i'r dde. Mae e'n neidio i fyny rhwng blynyddoedd 2005 a 2015. Felly, mae e'n dda i ddangos rhywbeth fel yna ar eich siart chi. Just wrth labelu fe fel hyn. Iawn? Dyna ni, rhywbeth fel yna. Allech chi droi hefyd os ych chi eisiau. Na, chi'n meddwl beth, dwi'n meddwl bod e'n well yn syth fel yna. Na fe. A just labelu rhywbeth o ddiddordeb ar y siart. Allech chi labelu hefyd rhwng 2000 a 2005 bod dim chwyddiant ym Mhrys Fredo. Iawn? Allech chi labelu bod y chwyddiant o 2015 i 2025 yn fwy araf. Yn dwe? Mae fe'n haws, bydde fe lot drwyddach chi fynd ar feic lan y tyle yma, na i fynd ar feic lan y tyle yma. Iawn. Right, wel dyna ni wedi gorffen ein gweithgaredd gyntaf ar gyfer y wers yma'r ddiwrnod Rhifedd, a ni'n barod sy'n mynd mlaen i'r ail un. Felly, dewch i ni gael rhoi teitl i'r ffeil yma lan yn y top. Chwyddiant Fredos. Chwyddiant Fredos. Nawr, beth ych chi moyn wneud gyda hwn? Wel, os ych chi eisiau argraffu hwn, ych chi lawrlwytho fe. Ydych chi'r botwm lawrlwytho fan hyn. Lawrlwytho fe fel... os ych chi'n mynd i argraffu, fydden ni'n lawrlwytho fe'n syth fel PDF. Neu PNG yn iawn fel delwedd. A falle bod eich athrawon chi moyn i chi lusgo hwn i fewn i folder ar J2E falle, yn eich fy ffeiliau, neu Google Drive neu OneDrive, rhywbeth fel yna. Felly chi'ch chi lawrlwytho a llusgo hwnna wedyn i ble bynnag mae'ch athrawon chi eisiau bod chi'n storio'ch gwaith digidol. Neu, gyda'r botwm rhannu, allwch chi gyflwyno fe'n syth ar y seiniad Google Classroom neu Microsoft Teams, os mae'ch athrawon chi wedi creu... beth i fi wneud? Os mae'ch athrawon chi wedi... Fi wedi zoomo mewn yn rhyfedd fan hyn nawr. Os mae'ch athrawon chi wedi wneud hynny... Dyna ni. Right. Neu, allwch chi gyda'r chi dolen gweld yn unig, gan glicio dolen gweld yn unig, unrhyw sy'n clicio ar y URL na, maen nhw'n gweld eich dyluniad gwych a'ch dealltwriaeth chi o chwyddiant ym Mhrys Fredos dros y chwarter canrif diwetha. Right wel, lot o rifedd heddi. Lot fawr o rifedd heddi. Ni wedi gwneud lot fawr o fathemateg, a ni wedi gwneud ty bach to nawr. A dweud y gwir, falle bod cyfrifiannell yn mynd i fod yn ddefnyddiol ar gyfer yr ail weithgaredd. Felly roi blaen rybydd i chi fyna nawr o ryw funed i ddwy. Falle byddai cyfrifiannell yn ddefnyddiol, ond sdim rhaid i chi. A allech chi baratoi'r darn o waith sy'n angen ar gyfer cyfrifiannell a wedyn wneud hwnna nes ymlaen. Iawn? Ond fydda i'n defnyddio cyfrifiannell ar gyfer weithgaredd nesaf. Nawr, tra bod ni yn cael ein brec bach, tra bod chi'n enwych gweithgaredd gyntaf, ac yn falle'n dod ambell i beth i ben. Dewch i gael atgoffa chi o beth sydd yn dod lan. Nawr, wrth gwrs, mae'n hanner tymor wrth nesaf, mae'n Eisteddfod yr Urdd, os ych chi yn mynd i Eisteddfod yr Urdd, y fydda i na, o ddydd llun i ddydd iau.
Felly, os ych chi naw, gwbl, chi'n gweld fi'r faes yr Eisteddfod, rhowch floedd. Mae wastad yn neis i weid helo i'r ysgolion a'r disgyblion a'r athrawon sy'n dod i'r gwersi byw. Felly, rhowch floedd os ych chi'n gweld fi fyna ar faes yr Eisteddfod, yn braf i weld chi. Ond ar ôl hanner tymor, yr wythnos gyntaf nôl, mae'n ddiwrnod y cefnfor. Felly, os ych chi wedi bod yn dysgu, felly am y moroedd, neu am fyd natur, neu rhywbeth fel yna, mae'n ddiwrnod y cefnfor ar yr wythnos gyntaf nôl. Felly mae yna wers fyw i chi fyna. A wedyn yr wythnos ganlynol, mae'n wythnos bwyta'n iach. Felly dewch yn chi i hwnna hefyd. A allwch chi gyfresu wrth gwrs athrawon i reina gan fyny adobe.live lessons. Nawr mae yna wers fyw fori os ych chi moyn dod nôl fori. Achos mae'n wythnos deallusrwydd artificial wythnos hyn. Mae'n AI week. Felly, os licech chi ddod nôl fori, mae yna wers am 10 bore fori ar gyfer wythnos deallusrwydd artificial. Dewch yn chi. Ond os ddim, dewch ar ôl hanner tymor i reina. Mae diwrnod cefnforoedd, mae wythnos bwyta'n iach, a chi'n bod beth, mae yna 3 neu 4 arall ymhellach na na hefyd, ond dwi ddim yn rhoi nhw'r sgrin achos mae reina bell bad. Ond cyfrestrwch ar gyfer reina i gyd athrawon, dewch yn chi. Nawr, os ych chi'n postio rhywbeth ar y cyfryngau cymdeithasol, bod chi yn gwneud gweithgareddau ar gyfer diwrnod Rhifedd cenedlaethol heddi, wel, tagiwch fi mewn, achos os nag ych chi'n tagio fi mewn, sa'n mynd i weld eich postiadau chi. Felly, os chi'n postio rhywbeth ar cyfryngau cymdeithasol, tagiwch at Ysgol Digidol, at Meredydd J neu at Meredydd Jones, a hefyd llwch chi tagio at Adobe for Edu, sef tîm addysg Adobe. Wel, bod pawb draw yn America yn gweld bod ni'n gwneud gwaith gwych draw fan hyn yn yr iaith Gymraeg. Right, dewch yn i gael bwrw ymlaen te i'r ail weithgaredd ar ein tudalen gweithgareddau ni. Felly, dewch yn i gael y sgrin nôl i fyny. Dyma ni. Right, felly, dewch yn i gael neidio nôl i'r tudalen heriau. Dyma hi fan hyn. Sgrolio lawr, gweithgaredd 2. Right, nawr, mae gweithgaredd 2 yn perthyn i weithgaredd 1. Iawn? A beth ni'n mynd i fod yn neud yw, yn fan hyn, ni'n mynd i fod yn cynhyrchu fideo. Yn y fideo yma, ni'n mynd i fod yn edrych ar sawl ffredo i ni'n gallu prynu am awr o waith. Oherwydd, y broblem gyda chwyddiant, nawr, ni wedi dysgu am chwyddiant yn weithgaredd gyntaf, y broblem gyda chwyddiant yw, yn aml iawn, yw chwyddiant a cyflog, y pai i ni'n cael, yn cyflog mae pobl yn cael am weithio, yn aml iawn, dyw chwyddiant a chyflog ddim yn codi ar yr un raddfa. Felly, falle bod prisiau yn mynd yn uwch, ond falle bod yn cyflog ni ddim yn mynd yn uwch ar yr un raddfa, neu ddim yn mynd yn uwch o gwbl efallai. Athrawon, chi'n gwybod digon o byti hwnna, gethon ni flynyddoedd o gyflog athrawon ddim yn symud, tra bod chwyddiant enfawr yn digwydd mewn prisiau. Felly, wrth gwrs, os mae hwnna'n digwydd, mae'n arian ni, i ni'n ennill yn cyflog, yn cyflogau, yn wages, yn llai pwerus, yn gallu prynu llai o bethau, oherwydd bod prisiau wedi mynd yn fwy, ond mae cyflog wedi aros un peth. Felly dewch i ni gael dewis rai blynyddoedd o'r data o bris ffredo, a defnyddio'n sgiliau Rhifedd i gyfrifo sawl ffredo fydden ni'n gallu prynu gyda cyflog 1 awr o waith. Nawr, lan ar fan hyn, ar waelod gweithgaredd 1, dwi wedi rhoi fan hyn, cyflog awr ar gyfartaledd. Iawn? Felly ar gyfartaledd, iawn, ar gyfartaledd, yn y flwyddyn 2000, cyflog awr o waith, am wneud awr o waith, y cyflog cyfartalog oedd 8.76 ceiniog. Iawn? Ac erbyn nawr, erbyn y flwyddyn 2025, y cyflog cyfartalog yw 18.64 ceiniog. Felly mae'n edrych fel dros y chwarter canrif na bod cyflog wedi mynd lan tipyn, yn dweud? Mae'n edrych fel bod e wedi cynyddu tipyn. Wel, dewch i ni gael gweld te, ydy yn cyflog ni wedi cynyddu ar yr un raddfa a phrisiau, a dewch i ni gael gweld am 1 awr o waith, sawl ffredo fydden ni wedi gallu prynu falle nôl yn y flwyddyn 2000, gymaru gyda blynyddoedd eraill. A mae fyny chi sawl un o'r blynyddoedd hyn i chi eisiau cymharu. Llwch chi jyst cymharu 2 flynedd, neu llwch chi cymharu bob un ohonyn nhw, neu bob am yn ail. Mae lan i chi. Llwch chi fynd am yr rai sy'n gorffen gyda 0 i gyd, felly 2000, 2010, 2020, chymod, fel yna. Mae lan i chi.
Right. Wel, dewch i ni gael mynd lawr te, fel ni'n mynd i ddechrau hwn bant. Wel, nôl o fi Express, a fi'n mynd i glicio te ar yr eicon Express yn y cornel top ochr chwith fan hyn, sy'n mynd i fynd nôl o fi i dudalen cartref Express. Nawr te, i ni'n mynd i fod yn creu fideo. Felly, mwyn gwneud hynny, mae yna deilsen fawr dyn ni ar dudalen cartref, y deilsen oren, sy'n dweud creu fideo. Felly, rhowch glic i'r deilsen oren sy'n dweud creu fideo. A dyma ni yn dechrau creu ein fideo. Reit, wel, i ni moyn rhyw gefndir, achos ni'n mynd i fod yn ein mathemateg. Iawn? Felly, beth am i ni gael rhyw fath o bapur graff fel cefndir i hwn? Fi'n siŵr yn eich llyfr mathemateg chi, os oes da chi lyfr mathemateg, fi'n siŵr mae sgwariau ydych chi ar y papur yn y llinellau, ynddo fe? Felly, dewch i ni gael cefndir i hwn sy'n debyg i gefndir eich llyfr mathemateg chi. Felly, eto fel wnaethon ni yn y weithgaredd gyntaf, dwi'n mynd i fynd i'r elfennau ar y chwith. A lan ar y top, dwi'n mynd i ddewis y cefndiroedd. Nawr, chi'n cofio, ni wedi defnyddio'r sgiliau yma'n barod yn y weithgaredd gyntaf bore yma. Ond y tro yma, dwi'n mynd i chwilio am rhywbeth fel square paper. Ti'n ni hwnna? Square paper. Na fe, a mae hwnna'n rhoi papur graff na i fi, ynddo fe? Chi'n gweld, mae yna lwyth o ddewis, 284. Waw! Felly fi'n i sgrolio, mae rai o'n nhw'n bendant ddim beth dwi eisiau, ond mae'r set top na i gyd yn gred, nid nhw? Felly chi'ch chi glicio trwyddo, a trio gwahanol rai. Dwi'n meddwl bod un yma yn cool. Fi'n licio hwnna. Right, nawr te. Beth i ni moyn neud? Wel, beth sy'n eisiau ni wneud yw dechrau bant gyda'r wybodaeth bwysig, sef pa flwyddyn i ni'n sôn amdani, beth oedd cyflog awr yn y flwyddyn yna, a beth oedd pris ffredo yn y flwyddyn yna. Iawn, felly dewch ni gael dechrau gyda'r 3 darn o wybodaeth yna lan ar y top. Felly dwi'n mynd i fynd draw i'r chwith, le mae'n dweud testyn, a dwi'n mynd i ychwanegu testyn, a dwi'n mynd i roi mewn fan hyn y flwyddyn, sef 2000. 2000. Ai? A lan y fe. Right, nawr. Beth am ffont a falle siap fel cefndir i'r ffont, i'r sgrifen? Wel, lle neud bach yn fwy, dyma ni fanna, a chi'n gweld y linell binc na'n helpu fi gadw fe yn y canol. Ffont. Nawr, licen ni gael rhyw ffont trwchus, difrifol. Dwi'n mynd moyn rhywbeth, nid fel y teitl na ar gyfer yr weithgaredd gyntaf. Fi'n moyn rhywbeth sydd yn edrych yn ddifrifol fel bod rhywun yn neud maths. Mae dyn ni rhain ffontiau ar gyfer y sgrin. Mae hwnna'n ddiddorol. Mae'r un yma'n cool gyda'r dots yn y zeros. Ond sa'n siŵr os byddai'n blino o'r dotiau yna. Felly, dwi'n sgrolio lawr, dwi'n chwilio am ffont cryf. Mae hwn yn un da, Montara Gothic, fi'n licio hwnna. A chi'n beth fi'n licio hwn hefyd, Oswald Medium. A dwi'n licio'r zeros crwn sydd gyda'r Allegreia yna. Felly, ewch chi trwyddo a dewiswch chi eich ffont. O, fi'n mynd i fynd am hwn, dwi'n meddwl. O, mae hwnna'n ddechrau gwych. Right. Rwy'n rhoi cefndir i'r teitl yma. Felly, i wneud hynny, dwi'n mynd i fynd yn ôl o'r ffontiau. A nôl to. A i fi mynd i fynd mewn i'r effeithiau, sori. Nid yr elfennau, yr effeithiau. Sgrolio lawr a welwch chi siap fan hyn. Dwi'n jyst mynd i roi bocs. Bocs fan hyn. Gret. Na ni. Iawn, a mae wedi rhoi'r lliw melyn yma i fi. Felly yna i newid y lliw wrth glicio eto ar y bocs. Clicio ar y melyn fan hyn a llai ddewis lliw ar gyfer hwnna. Beth am falle, beth am y glas yma? Ie, falle, jyst dywyswch chi liw. Lliwiau golau yn gweithio neis, yndyn nhw? Na ni, licio'r lliw porffor yna. Right, wel, dyna ni wedi dechrau ar hwnna. Nesaf mae eisiau i ni i ddweud beth oedd pris ffredo a beth oedd cyflog yr awr. A chi'ch chi weld yn yr enghraifft, maen nhw da fi fel 2 focs bob ochr fan hyn. Felly, i fi mynd i ddyblygu hwn. 3 dot, dyblygu. Iawn? Felly,
Na i deipio mewn yn hyn. Cyflog awr. Colon. A gallwn hwnna ddod lot yn llai. Fel na. Na ni. Wel, beth oedd cyflog awr te, nôl yn y flwyddyn 2000? Wel, allai fynd nôl i'r tudalen heriau. A oedd e yn, dych chi'n gweld, cyflog awr yn y flwyddyn 2000 oedd 8.67. 8.67. Felly, cyflog awr, na i ddod lawr i'r linell nesaf, arwydd pint, 8, talnod llawn, 67. Cyflog awr, 8.67. Gret. A chymod beth, fi'n mynd i ganoli'r testyn yma, fi moyn hwnna'n y canol, felly to lle fi'n nôl i'r golygu. Canoli, hyfryd, na fe. Fi'n oedd lawr o'r maint yma bach, hwnna bach yn fawr yn dwe. Na fe. Hwna yn hyfryd. Right. Nawr, falle na i newid lliw yr cefndir i hwn. Felly, a fi'r effeithiau, lawr i'r siap, a clicio to ar y bocs. A dwi'n mynd i ddewis lliw gwahanol o'r mwy o liwiau. Cyflog, na ni, rhywbeth fel yna. Wel, dwi'n mynd i ddyblygu hwn nawr achos mae eisiau fi ar draw'r ochr arall i ddweud beth oedd pris ffredo. Felly draw a fe i fan hyn. Na ni. A llai newid hwn nawr o fod yn cyflog awr i fod yn pris ffredo. A oedd ffredo nôl yn y flwyddyn 2000, fi yn cofio hwn, sy'n eisiau fi fynd nôl y gwirio fe, oedd e'n 10 ceiniog, 10 cy. Iawn. Nawr, dwi'n meddwl bod eisiau ni falle i ddefnyddio chydig o ddelweddau, iawn. Felly, ar gyfer pris ffredo, beth am i fi gael broga mewn yna. Nawr, dwi jyst yn moyn un syml, felly os ych chi'n chwilio am ddelweddau syml, defnyddiwch yr eiconau. Llwch chi ddod o hyd yr eiconau gan fynd i'r elfennau ar y chwith, a lan ar y top wedyn, a llwch chi sgrolio draw a mynd i'r eiconau. A na i chwilio mewn yn syml iawn am ffrog. A licen ni gael un sydd wedi lliwio mewn yn ddi. Dwi ddim yn moyn am linell. Un fel hyn sydd wedi lliwio mewn yn ddi. I sgrolio, o, mae hwn yn un perffaith yn dwi. Gad sgrolio. Mae hwnna'n un gret. Mae hwnna'n gret y gwyneb. Felly, sgroliwch chi lawr, dywyswch chi'r broga i chi'n offi. Dwi'n licio'r gwyneb yma, hwnna'n gret. Clic ar hwnna. A mae di yn gweithio'n gret. A oherwydd bod y testyn yn ddi, a mae'r broga yn ddi, mae hwnna'n gweithio yn gret fel yna. Wel, dewch ni gael rhywbeth tebyg draw ar ochr chwith ar gyfer cyflog awr. Felly, beth am just darnau o arian, felly. Na i fynd i elfennau to, i'r eiconau. Na i chwilio trwy hyn am, lle ni'n chwilio am money neu coins. Dych chi'n chwilio am money. Nw'n trial osgoi'r arwydd doleri yma, arwydd doler. Trial osgoi'r arwydd doler os allai. O, fi licio'r y bag arian gyda arwydd pint yna fe. Gret. Lan a fe. Ailfeintio fe fel bod e'n ffitio yn daclus. A dyna ni. Right. Iawn. Felly. O, fi hefyd yn moyn newid newid lliw yr cefndir yma, pris ffredo. Felly chi'n cofio fel nethon ni hwnna draw'r effeithiau. A lawr, clic ar y siap a newid y lliw. A am liw, fi wedi defnyddio porffor, melyn, beth am glas. Na ni. Nawr te, ni wedi cyrraedd y mathemateg, y rhifedd. Fan hyn ni fi'n mynd i ddefnyddio cyfrifiannell. Oherwydd dwi eisiau gweithio mas sawl ffredo allan ni wedi prynu nôl yn y flwyddyn 2000 am y cyflog i fi'n cael am 1 awr o waith. Iawn, nawr te, ydych chi'n gallu gweiddi mas at eich athrawon, beth yw'r mathemateg sydd angen i fi wneud fan hyn? Beth yw'r mathemateg sydd angen i fi wneud? Ydw i'n adio, tynnu, llosi, rhannu, beth i ni'n mynd i fod yn wneud? Ie, i ni'n mynd i fod yn rhannu, felly mae eisiau fi rhannu yr 8.67 na i fewn i 10 ceiniog. Nawr, rhywbeth bach cyntaf, fi'n gofyn wneud yn gyntaf, oherwydd mae'r rhif yma mewn punnoedd a mae'r rhif yma mewn ceiniogau.
Felly mae eisiau ni gael defnyddio'r un uned. Os ych chi'n rannu, mae eisiau bod chi'n defnyddio'r un uned. Felly naill am y rhaid i popeth fod yn bunnoedd neu yn geiniogau. Dim ots pwy ffordd, ond mae rhaid bod nhw'r un ffordd. Iawn? Right, wel, rannu fi moyn wneud. Felly, dewch i ni gael arwydd rannu yn gyntaf. Dwi'n mynd i fynd i'r elfennau, achos does dim arwydd rannu gyda ni ar yn bysellfwrdd, ar eich cyfrifiadur chi, does dim arwydd rannu i gael. Os chi'n sylwi hwnna. Yr arwydd rannu ar gyfrifiadur yw blind slice. Gallwn ni ddefnyddio hwnna, ond chi'n bod beth, licen ni gael yr eicon. Felly dwi'n mynd i chwilio yn yr eiconau am divide. D-I-V-I-D-E. Divide. Dyma ni, a dyma beth dwi eisiau, yr arwydd rannu. A dwi'n credu os sgroliwch chi, welwch chi, dyma ni, mae cwpl o rai gwahanol i gael. Hwn yn iawn, mae hwn yn iawn. Chi'n bod beth, fi'n credu mai y hoff i ni oedd yr un cyntaf. Felly, nôl lan. Ie, fi'n licio hwnna. Felly, dyna ni, mae angen yr arwydd rannu na'n fawr yna i fan hyn yn y canol. Mae'n ddod reit i ganol yr sleid, felly, reit i ganol y sgrin. O, lawr tyma bach, lawr tyma bach. Na ni. Reit, wel, mae angen i fi nawr i droi 8.67 yn geiniogau. Mae eisiau fi droi, faint yw 8.67 mewn ceiniogau? Iawn? Neu mae angen i chi droi 10 ceiniog yn bunnoedd. Ond dwi'n meddwl i fi, mae'n ei fwy synwyr i fi droi hwn yn geiniogau. Sawl ceiniog yw 8.67. Iawn, ni'n gwybod bod 67 ceiniog y fod fan hyn, ond beth am yr 8 yma? Iawn, wel, 1 bint yw 100 ceiniog, 100 ceiniog. Felly mae 8 pint yn 800 ceiniog, yn dweud? Gyda'r 67 yma, mae 8.67 yn 867 ceiniog. A pan ych chi'n lluosi gyda'r cant, mae'ch pwynt chi yn gallu symud ymlaen ddwy waith. Os chi'n lluosi gyda 10, mae'n symud ymlaen unwaith. Ddwy waith, gyda chant, mae'n symud ymlaen ddwy waith. Felly, i fi'n gwybod bod cyflog awr o 8.67 yn 867 ceiniog. Felly, be fi'n mynd i wneud yw dyblygu hwnna. Nes i glicio hwnna fe, 3 dot dyblygu. Iawn? A fi'n mynd i ddod lawr o hwn, a fi'n mynd i gael gwared y teitl na o cyflog awr. A fi jyst yn mynd i newid hwn o 867 i 867. Cael gwared ar y talnod llawn. Cael gwared yr arwydd pint, hwnna'n bwysig. A os dim angen i fi, sa'i moyn roi'r cyf yna am ceiniog nawr, ni'n deall hwnna. Felly dwi'n jyst yn mynd i symud hwnna fyna. Iawn, a ni'n cadw'r un lliw oherwydd mae'n dangos bod yr un am perthyn iddi gilydd. Iawn, yr 867 yn perthyn i'r 8.67. A dwi'n mynd i'r un peth nawr draw fan hyn, wel mae'r 10 mae'n mynd i aros yr un peth. Iawn, achos fi wedi newid yr cyflog i fewn i geiniogau, felly mae hwn just yn gallu bod yn 10. A dim angen i fi gael y teitl pris ffredo yma chwaith. Na ni. A to, beth na i nawr yw just ailfeintio hwn. Dyna ni, ailfeintio hwnna. Gret. Nawr, dwi'n mynd i ddefnyddio cyfrifiannell nawr. Iawn, gallech chi ddefnyddio un os oes un dych chi ar y bwrdd, gallech chi ddefnyddio un os ydych chi ar y bwrdd, neu gallech chi hyd yn oed agor tab arall ar eich porwr, chwilio am calculator, a dyma ni, mae Google yn rhoi un i chi fan hyn ar y porwr. Iawn, felly, be fi'n mynd i wneud yw rhannu 867 gyda 10. 867 rhannu gyda 10. Ni'n draw o fi, na i deipio fe mewn hyn. Chwch chi deipio fe, neu clicio na fe os chi moyn. 867 wedi rhannu gyda 10 yn gwneud yn hafal i. A'r ateb yw 86.7. Wel, dewch i ni gael, chi ffili prynu pwynt, chi ffili mynd i siop o gofyn, gallai gael 0.7 o ffredo os gwylwch yn dda. Bydd jyst rhaid i chi gael bach o newid nôl. Felly, 86 ffredo cyfan allai brynu gyda cyflog awr. Right, 86. Felly, dewch i ni gael roi'r canlyniad te. Felly, fi'n ni ddyblygu y teitl tro yma. 3 dot dyblygu. A gyda'r copi yma fi'n ni ddod lawr fe'r gwaelod. A fi'n ni newid hwnna i
A beth oedd e eto? Oedd, fi wedi'n ngofio'r ateb, 86 wrth gwrs. Felly na i roi'r arwydd yn hafal i, mewn mynd hyn. Yn hafal i, 86 Fredo. Right, nawr. A hwnna, y sleid na wedi wneud. Nawr, ar hyn o bryd, dyw yn ddim yn fideo o gwbl, ydw e? Mae e just yn... Mae e just yn lun, lle ni argraffu hwn mas. Felly, beth ni'n mynd i wneud i droi hwn yn fideo? Mae cwpl o bethau ni'n mynd i wneud. Yn gyntaf, ni'n mynd i animeiddio popeth sydd ar y dudalen. Nawr, chi athrawon, siwr yn edrych ar y watch nawr, chi'n dechrau panico, meddwl, mae'r wers ma yn mynd rhy hir nawr. Ti'n rhaid i mas amser o'r edydd, ti wedi mynd rhy hir. Fi'n symud rhaid lan ty bach, na fe. Ti'n rhaid i mas amser, pidwch a phoeni, achos mae'r camau nesaf yn gyflym iawn, 5 munud o ddigon i. Right, fi'n mynd i animeiddio popeth o'r dudalen yma, gyda just un clic. Wel, bron bod un clic. Cliciwch ar unrhyw beth, iawn? Na i glicio ar y bag arian fan hyn. A draw'r chwith i chi'n mynd i gael botwm sy'n dweud animeiddio. Os chi wedi clicio ar testyn, mae'n mynd i fod, cynni, animeiddio. Iawn? Felly, cliciwch ar unrhyw beth sydd â chi ar y dudalen, a welwch chi ar y chwith animeiddio. A be welwch chi wedyn yw y botwm yma sy'n dweud animeiddio pob un. Animeiddio eich dyluniad cyfan mewn un clic. Na swnio'n dda. Felly na i glicio ar hwnna, animeiddio pob un. A nawr, just triwch un o'r rhain. Dwi ddim yn moyn o rai testyn unig, achos mae'r fi ddelweddau. Felly, blodeuo, codiad hael, gleidio, popio, rhaeadr. Felly, dewch ni gael trio ar yr un cyntaf, blodeuo. A mae'n mynd i ddangos i fi. Waw, cool. Neu codiad hael, licio hwnna, gleidio, licio hwnna, popio, o hwnna'n hwyl, a rhaeadr. Fi'n mynd i stico gyda rhaeadr, fi'n meddwl. Mae hwnna'n gweithio'n hyfryd. Right, wel, mae hefyd angen i fi i ychwanegu ychydig o droslais yn esbonio hwn. Iawn? A be fi'n i ddweud yn syml iawn yw, yn y flwyddyn 2000, roedd cyflog awr yn gallu prynu 86 Fredo. Iawn? Yn y flwyddyn 2000, roedd cyflog awr yn gallu prynu 86 Fredo. Reit, wel i ychwanegu'r troslais, ni sydd eisiau fi wneud, yw, dwi'n dod nôl ar llinell ddi y pen chwarae reit i'r dechrau, achos dyna le fi moyn y troslais i dechrau, a dwi'n mynd i fynd i'r cyfryngau ar y chwith, a dwi'n mynd i fynd lan i'r sain ar y top, a fi'n mynd i recordio troslais. A bont yn ni. Clicio na fe. 3, 2, 1. Yn y flwyddyn 2000, roedd cyflog awr yn prynu 86 Fredo. Dyna ni. Nawr, chi'n gweld fel oedd yr troslais chydig yn hirach na'r olygfa. Peidiwch yn phoeni beth yw hwnna, os mae hwnna'n digwydd, bydd wedi rhoi golygfa fach wag newydd i chi. Na gyd sy'n eisiau gwneud yw cudio'n ymyl yr olygfa gyntaf a llusgo fe i fod yr un hyd a'r troslais, neu bach yn hirach. A wedyn llwch chi glicio ar y 3 dot a dileu'r olygfa sbar yma gath i chreu. Right, nawr, gyda 2 funud ar ôl, fel i fi'n gallu yn sydyn iawn sôn ar te am y flwyddyn nesaf. Wel, wrth gwrs, beth llai wneud yw dyblygu popeth dwi newydd wneud fan hyn. Felly fi'n i glicio ar y 3 dot ar yr olygfa yma a dyblygu'r olygfa gyfan. A dyma ni. Wel, beth sy'n eisiau fi wneud ar yr olygfa newydd yma, yn syml, yw newid y flwyddyn. Felly beth am i fi fynd mlaen 10 mlynedd. Felly yn y flwyddyn 2010. Beth oedd cyflog awr yn y flwyddyn 2010. Dewch i ni gael gwirio. 12.50. Felly 12.50. 12.50. Beth oedd pris Fredo yn y flwyddyn 2010? Dewch i ni gael gweld. Pris Fredo yn y flwyddyn 2010 oedd 17 ceiniog. Felly newid hwn. 17 ceiniog. Felly mae'r 3 top wedi wneud. 2010, 12.50 oedd y cyflog, pris Fredo yn 17. Nawr, mae eisiau fi newid na'r te rifau fan hyn. Felly, dewch ni gael ei hwn gynta. Felly, os fi'n lluosi hwn gyda cant, symud hwn y pwynt na mlaen, 200. Y rif yma yw 1250 o geiniogau. Iawn? 12.50 yw 1250. Os ych chi eisiau, mae'r atalnod, mae'r coma yna yn helpu chi i ddangos lle miloedd.
Sy'n rhaid chi gael y coma, ond dwi jyst yn meddwl bod e'n helpu. A wrth gwrs, ni'n rhannu tro ma gyda 17, nid gyda 10. Felly, sawl ffredo dyn ni'n mynd i gallu prynu gyda'n cyflog ni yn 2010. Sawl ffredo allwn ni brynu gyda'n cyflog ni yn 2010. Wel, dewch ni gael rannu hwn gyda hwn, draw i'r cyfrifiannell, 1250 rannu gyda 17. Right. Dechrau to yw AC, all clear, ar gyfriannell. 1250 rannu gyda 17 yw 73 ffredo cyfan. Iawn, dyn ni ddim yn mynd i dal grynu i fyny, dyn ni ddim yn mynd i dal grynu i fyny fel byddwn ni fel arfer, oherwydd dych chi ddim yn gallu prynu hanner ffredo. Iawn? Felly mae rhaid chi i gofio am cyd-destun eich rhifedd chi drwy'r amser. Sawl ffredo cyfan allwch chi brynu, wel, y rhif yma yw dych chi ddim yn mynd i dal grynu unrhyw beth. Right. Felly, 73 ffredo. Wel, mae hwnna'n llai yn dweud. Felly, bod fi'n ennill mwy o gyflog yn y flwyddyn 2010, oherwydd bod prisiau wedi mynd i fyny, dwi'n gallu prynu llai o ffredos. Dechrau gael rhoi troslais mewn de. Cyfryngau, sain, recordio troslais, bant a fi. Ond erbyn y flwyddyn 2010, dim ond 73 ffredo allai brynu. Dyna ni. Right. Felly, nawr allai fynd nôl i'r dechrau, chwarae hwn. Yn y flwyddyn 2000, roedd cyflog awr yn prynu 86 ffredo. Ond erbyn y flwyddyn 2010, dim ond 73 ffredo allai brynu. Gret. A nawr allwch chi ychwanegu mwy o olygfeydd os chi moyn, allwch chi lenwi'r bylchau, allwch chi wneud bob blwyddyn, neu bob 10, beth bynnag ych chi eisiau. Unwch chi wedi gorffen, beth dden ni'n neud yw ychwanegu cerddoriaeth gefndirol, gan fynd i'r cyfryngau, sain, a chwilio drwy'r gwahanol gerddoriaeth sy'n gael, a rhoi rhywbeth mewn, beth am... Cool. Pan i chi... nid oedd modd ychwanegu'r sain. Dwi'n i'r siarad o. Pan i chi wedi rhoi eich cerddoriaeth i fewn, na ni, rhywbeth fel yna, cofiwch ddod lawr a lefel y sain, oherwydd bod eich llais chi'n fwy pwysig. Pylu fe allan ar y diwedd felly. Yn y flwyddyn 2000, roedd cyflog awr yn prynu 86 ffredo. A na fe. Nawr, pan i chi wedi gorffen, os i chi moyn storio'r fideo yma yn eich ffeiliau J2E, neu Google Drive, neu OneDrive, neu rhywbeth fel yna, allwch chi lawr lwytho'ch fideo fel ffail MP4, MP4. Os chi'n neud hynny, fydde ni'n argymell newid y cydroniad lawr i 720, oherwydd bydd y ffail yn llai a bydd e'n lawr lwytho'n gyflymach. Fel arall, allwch chi hefyd rannu fe, a cyhoeddi dolen gweld yn unig. Yn union fel dolen i fideo YouTube, unrhyw sy'n clicio ar hwnna'n gallu gwylio eich fideo chi ar y we, neu wrth gwrs, allwch chi gyflwyno fe ar Google Classroom, neu Microsoft Teams. Right, fi wedi mynd 3 munud droso. Sori am na, so 3 munud yn rhy wael ydw e. Diolch enfawr i chi am ymuno, fi'n wir yn gweithio bod chi wedi mwynhau yr sesiwn yma a bod chi wedi dysgu sgiliau rhifedd newydd, ni wedi dysgu am chwyddiant prisiau, ni wedi dysgu am pwer prynu ein cyflogau ni, a ni hefyd i gyd siŵr o fod yn mynd i moyn brynu ffredo ar ôl ysgol heddi. Diolch am ymuno. Os ych chi'n dod nôl ar gyfer y wers AI i fori, welai chi na. Os na, mwynhewch hanner tymor, mwynhewch Eisteddfod yr Urdd os ydych chi'n mynd, a cofiwch ddweud tro mai os welwch chi fi ar y maes. A os na, welai chi ar ôl hanner tymor, mynd ni nôl ar gyfer gwers diwrnod y cefnfor, a wedyn wythnos bwyta'n iach yr wythnos ganlynol, a llwyth o wersi'r holl ffordd trwyddo i wyliau'r haf. Wel, am nawr ffrindiau, hwyl am y tro, diolch i chi am ddod, diolch i chi athrawon am eich negeseuon. Hei, cofiwch hawlio'ch party pizzas a'ch gwobre, a hefyd cael siawns i ennill yr ymweliad gan fan hufen ia. Athrawon, os chi moyn help gyda hwnna, os ych chi'n ansicr rhywbeth, danfonwch e-bost a llai helpu ateb unrhyw gwestiynau da chi. Right, hwyl am y tro, welai chi